Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número uno de Lopsy. Eres la persona en la cual confío basados en el libro. Connor levantó la cabeza para mirarlo, hizo una mueca pensativa y luego asintió: Creer en ti, él es tan loco. Como se apresuró a agarrar un plato y servir arroz para evitar esos ojos verde esmeralda. No sabía por qué, pero algo en esos ojos le hizo pensar. Que estaría dispuesto y listo para complacer cualquier cosa que este hombre le pidiera y lo hizo sentir extraño. Connor no dijo nada más, solo tomó el tazón que Con puso frente a él, removiendo un poco el arroz, y luego se lo llevó a la boca. ¿Cómo está? El hombre sueño preguntó con cautela mientras el más alto continuaba masticando lentamente el arroz como si estuviera absorbiendo el sabor. Al ver esto, el chico se giró para decir que debería haber pasado por un poco de leche antes de entrar al restaurante. ¿Lo sabías? De la nada el hombre realizó una pregunta que hizo que confrunciara el ceño. Fue entonces cuando el hombre de ojos verdes Esmeralda sonrió ampliamente. De ahora en adelante, eres la persona en la que más confío en la isla. Sí, su oyente estaba tan confundido por sus palabras que hizo gestos que la otra parte encontró divertidos, lo que provocó que Connor se echara a reír. Es delicioso. Todo en este lugar se ve delicioso. No es para nada como en Bangkok. Comiendo así, digamos que puedo confiar en ti con mi vida. Ya sabes, llevándome a cualquier restaurante que elijas, creo que a donde me lleves será delicioso, así que no tengo que preocuparme. Si bien parecía extraño que el extranjero viniera a consolarlo, el estado de ánimo de Com en realidad pasó de una confusión extrema a la sorpresa y al deleite personal, a pesar de que el elogio fue solo por llevarlo a un buen restaurante, la persona que rara vez fue elogiada esta vez no pudo evitar ejocijarse, por lo que su boca se abrió con sorpresa al ver el rostro de este hombre mostrando una amplia sonrisa, la cual dejaba ver sus dientes blancos y relucientes. Todavía tengo una lista de muchos buenos restaurantes, te llevaré a comer mariscos esta noche, te garantizo". Que el pescado son realmente frescos directamente del mar, dijo Com, emocionado mientras sonreía con una amplia sonrisa hasta que sus ojos brillaban como carbón. Por favor, prueba esto también. Este Tom Jun es delicioso. Lo recomiendo mucho, dijo la persona y movió el tazón hacia adelante, esperando que fuera otro rico menú. Pero el hombre alto lo miró sin pestañear. Tú, Connor. Cuando Com llamó a Connor, el hombre sonrió juguetonamente. Debería sonreír más a menudo. El joven sureño levantó las cejas en respuesta, lo que hizo reír al extranjero. Cuando sonríes, te ves más lindo. Sin decir más palabras, Connor le tocó suavemente la mejilla con el dedo índice. Com se sorprendió, pero no se atrevió a retroceder por temor a que el otro hombre, Pensará que estaba molesto. Se recordó a sí mismo que se trata de un extranjero. Algunos extranjeros se saludan con besos, por lo que hubo poco contacto físico y por esto no lo hizo. No piensa mucho en las acciones del hombre de ojos verdes Esmeralda. Sin embargo, en lo que respeta a los cumplidos y por lo sucedido anteriormente con su amigo Type, no permitiría que nadie le dijera tales palabras para tratar de lograr algún tipo de acercamiento con él. Creo que... El señor Connor ha confundido la palabra lindo. Dijo como si realmente fuera así. Pero Connor se rió, levantó la mano y se acarició la barbilla. ¿Es así? Tal vez mi tailandés es un poco confuso y no es muy competente. Si el tonto escuchara esto, probablemente lloraría.